Nan dam ṭha hna maw? March ni 18 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he pakhatnak ah Falam dirhmun kong he pehtlai in an hruaitu a simi Pu Saw Pum nih bia chimmi atu Falam bomb-thlak kong ah hin kanmah Laimi kan unau hna an tel ti phun i bia chimmi pawl kha hrifian ka van tuah lai. Kan Laimi chung i sac ralhrang lei ah a ṭangmi cu Doctor Hmun Thang lawng kha si. Zeidah chim duh, zeidah sawh duh, Hakha Thantlang kha sawh duhmi si. Atu lio remdaihnak kong pehtlai in thil an kalpi cuahmah lio ah hruaitu lei bia kaa chuak hi a ṭha lo ngai caah khan mipi sinah mah ko hi reaction ka van tuah lai i comment zong ka van pek lai. Cun ZRA le Kuki le Hmar karlak ah buaibainak fak ngai a chuakmi kong he pehtlai in zeidah hrampi si, zeiruang dah ZRA le Kuki karlak ah buainak a chuak timi kha hrifian ka van tuah lai. Cun nizan ah Mirang pa an tlaihmi pa kha zei bantuk minung dah a si timi kha zanzan kha fiantu ka chim lo caah tuzan ah tuzing ah fiantu te ka van chim lai. Cun tlangcung hriamtlai kan rian ah si lomi thil tampi kan tuah cang, a buai ngaingai. Zei bantuk thil dah a si timi zong hrifian ah ka van tuah lai i cun UN General Secretary nih Rakhine AA ton a duh kong le chawn a duh kong zong zeidah a timmi si tim zong kha ka van chim chih te lai. Cun ZRA nih National Flag alan thantar an khang mei an tuahmi kong kha ka van langhter chih lai i zeiruangah mah tu thil an tuahmi nih zei bantuk thil dah a chuak khawh timi zong kha comment ka van pek chih te lai. Cun ralzam atu lio Chin ralzam siseh Chin ralzam zong si lo Kawlram mi Mizoram ah kan dirhmun le kan umtu ding le kan holhrel kong he pehtlai in India CM zong nih Mizoram CM zong nih mipi sinah a chimmi le zeitluk in dah kan thinphan um cang i ṭih a nun cang timi zong ka van chim chih lai. Cun zeiruang dah mah bantuk CM tiang nih a chim tiah Mizoram CM tiang nih a chim timi kha ka van fianter chih lai. Zei bantuk minung ruangah le zei in dah bia a thawk timi pawl zong kha ka van hlat ka van chim chih te lai. Cun Mizoram i Zoram hruaitu phu pakhat a simi Zoram nih amah Mizo Kala lei i India Home Minister an ton kong he pehtlai in fianternak zong ka van tuah chih lai. Cun Sahan ramṭhing KIA le PDF nih sac ralhrang an that tharmi hna le an tlaihmi hna kong he pehtlai in zong in khan ka van chim chih te lai i pakhat hnu pakhat in ka van zoh tuah hna lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin Laiholh tein Chinram ah cangmi siseh cun ram hnihnak Kawlram chungah a cangmi ram hnihnak ah siseh cun ram thumnak a cangmi thawngpang tete Laiholh in kan chimmi ngaih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah u. Subscribe tuah kan fialnak hna a ruang cu thawngpang ngeih na duh tikah YouTube ah voikhat kan chimmi kha subscribe na tuah lo ahcun voikhat lawng na hmuh lai tlau peng lai. I subscribe na tuah ahcun na phone ah automatic a lut lai i na duh caan paoh zoh ko law notification ah khan a lut peng lai timi kha chim ka van duh. A si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i tuzing kan ruah ding thawngpang pawl he thawngpang ṭha cu a um lem lo. Ngaihchiatnak deu thawngpang lawngte le a linsami thawngpang lawngte le tlangcung hriamtlai ai timi phu karlak buainak tete kong deu kha a si lai i cun atu lio CB operation pawl kong he pehtlai in khan update deuh ka van tuah lai. Hmasa bik ah Falam operation kong he pehtlai in Falam operation ka chim tawn bantuk i kahdohnak a fak i 268 Takong pi chung kahdohnak um cun Falam khualeng Falam 268 Takong in a lenglei zong ah kahdohnak a um. Hmun hnih in kahdohnak Falam khua chungah a um i Conglei Zack Fighter he cun hmun thum in kahdohnak um i Zack Fighter nih Falam cu pehzulh in a phawmh hna i atu tiang ahcun 268 lunak Takong pi an khel sakhan pi i a hrampi ka ti la cu kaih pawng ah ummi bunker hmunpi kha cu a lak i a dang tangmi rimi tampi a um rih i Falam 268 Takongpi chungah sac ralhrang hmun tampi an um cun Falam 268 leng i Falam khua chungah sac ralhrang zong tharing thazang zathum za le 30 le 50 ka lak rih chap ṭhan caah lenglei he chunglei he kahdohnak a um timi kha Falam kong he pehtlai in ka van than khomi siseh law kam hning karlak hliamtuar an tam taktak thi zong an tam. Falam Chin Brotherhood le le a ṭangṭi phu si hna seh cun sac ralhrang lei zong thi le hliam an tam i an tlaihmi zong an tam ve, hriamnam an chuhmi hna le an lakmi zong an tam ve timi kha ka van chim duh. Falam kong he pehtlai in Chin Brotherhood lei an hruaitu pakhat a simi Canada a ummi Pu Saw Pum nan thei ko lai. A bia chim ka ngaih tikah ai dawh lo ngai. Tuzing ah ṭha tein ka ngaih. Nizan ah a chimmi. Chin Crisis Fundraising Group page ah Zoom ah mipi sinah a chimmi zeidah a si ti ahcun Falam a dang tampi lakah Falam kahdohnak ah hin Laimi an i tel tiah a chim. Laimi Falam khuapi bom khang bom bom thlak le Falam khuapi i tuk raldoh raltuknak kong he pehtlai in siseh, bom thlak kong in siseh, an pasal ṭha hna thimi kong he pehtlai in siseh, cun inn le lo a rawkmi kong he pehtlai in Laimi an i tel tiah a chim. Laimi ti duhnak cu kanmah Falam cu kan i tel lo. Kanmah Falam miphun a si lomi Laimi an i tel tiah a chim. Zeidah ka van chim tuah Laimi ti ahcun atu ah Myo Hlan lei rianṭuanṭi cu Doctor Hmun Thang si. Doctor Hmun Thang atu le law si Myo Hlan lei ah rianṭuan timi rian a ṭuanmi cu si. Falam kan i tel lo tinak zawn te kha reaction pek ka van duh. Hakha, Hakha khi van zoh u. Sac ralhrang lei ah ca rianṭuanmi le Myo Hlan ca cozah rianṭuanmi atu a tam deuh cu Tidim le Hakha an si. Tidim le Falam an si. Hakha Thantlang um lo. Hakha Thantlang cu zakhat chungah pakhat hnih hlei an si lo. Pakhat chungah 40, zakhat chungah 40 cu Falam le Tidim an si. CDM a tuah duh lomi Myo Hlan ca rianṭuanmi Hakha ah. Mah zawn te ah khan Hakha Laimi chungah Hakha Thantlang lawng khi sual an a phawt Pu Saw Pum nih. Pahnihnak ah Falam khuachung bomb thlak kong he pehtlai in Laimi hruaitu an i tel a ti. Laimi hruaitu a soi duhnak cu a chim duhnak cu Laimi cu Falam le Thantlang Falam Falam Hakha Thantlang kan si ko cu. Falam Hakha Thantlang khi Laimi cu kan si. Laimi chungah tulio Myo Hlan sinah rianṭuanmi cu Myo Hlan he a pehtlaimi cu Doctor Hmun Thang si. Le chim ka van duhmi cu Falam bomb thlak kongah Hakha Thantlang min cawi in Laimi min cawi in mah bantuk bia chimmi kha ai daw lo taktakmi thil si. Nai ah nan thei la Salai Peter Thang zong biachim ah ralring lo tuk ruangah Zoram hruainak in le CM hruainak Mizoram CM hruainak in CC le CB kala ramdaihnak a chuak. Drafts an suai, Chin National Council an dir. Mah hnu ah fapa tla ti hna. Cu lawng si lo ZRA le CC kahdohnak ah ZRA an pal lo. CC nih ZRA ram an lut ti tiang a chim. Bia bia har lomi tam tuk chim caah Mizoram lei cozah rian ngeitu hna nih Salai Peter Thang zong nizan tini ah ralring an pek cang, warning an pek cang timi thawngpang an theih. Cu ve bantukin Salai Peter Thang lawng si lo i Pu Saw Pum zong nih mah bantuk bia chim ṭhanmi hi ai daw lo. CC ka ṭan caah si lo, CC lei bia online chawn bia an chimmi ngai hmanh u. Chin Brotherhood sawka nek in bia an chimmi um lo i Chin Brotherhood ti hramnak le bia daw lo an timi hna ka thei lo ke tu tiang. CC le hruaitu CNF an si ah, CNA an si ah, CDF an si ah, cun CC hruaitu an si ah. Asinain Salai Peter Thang seh, Su Pup So Pup seh atu Falam bawm thlak tiang ah Laimi Hakha Thantlang an i tel a ti duhnak cu an timi cu a daw lo ngaingaimi thil a si. An chim duhnak cu Hakha Thantlang nih bom an thlak i a kan thah. Myohlan he bom in ti kha chim duhnak si cu. Kan Falam pi an hrawk ti duhnak si cu. Nan zum lo sile ka atu YouTube zong ka post kha sopum bia chim in kan nan hmu ko lai. Cun The Chinland Information Page zong a chimmi ka ka van post te lai. E atu lio hin tluk dothlen nak kan kalpi lio zei kan thi lam kan nung lai ti lo Myo Hlan kan do lio le kan ṭhuat lio ah Hakha e Falam e timi bia chuah pengmi hi ai daw lo ngaingai. Mah bantuk buainak bia chuakmi hi hruaitu hna sin in si. Hruaitu hna nih mah bantuk bia an chim ruangah CC supporter le CB supporter le karlak zong buainak a chuak. ZRA lei zong an si. Hruaitu pawl bia hmur sau tuk ruangah le i ralring lo ruangah le duh paoh bia chim ruang an duh paoh in bia an chim ruangah CB supporter le CC supporter zong kan rem lonak a si. Cucaah si ko ahcun CB supporter zong nih nan pu le va chim hna u. Chinland Council le zong mah tu hna seh ka phawm ko hna ka ṭhuat ko hna lai. Atu tiang ah CB lei van tuak la supporter van tuak u. Salai Peter Thang nih nai ah CC a ṭhuat cang hna, fapa tlau ti hna. Atu ah Sopum nih Falam bawmthlak kong ah Laimi Hakha Thantlang na tel. Hakha Thantlang min ca a chim lo. Nain Laimi chungah Falam a si lomi Laimi chungah Falam bawmthlak kong zong na tel i Falam kahdohnak ah hin Myo Hlan le an ṭang, a ṭangmi an um ti a chimmi kha kanmah Hakha Thantlang Doctor Hmun Thang te pawl punak hna le CNF CNA ralbawi cheukhat an min a chim lo nain pumi hna si ko cu. Mah bantuk biachim ka hruaitu simi cu ralring ah a ṭha i fimkhur ah a ṭha timi zong kha chimchih ka van duh. Falam dirhmun he pehtlai i mipi sinah update ka van tuahmi he tuahmi tuah ka van tuah chih nak ah van tel chih ka duhmi a si. A ruang cu rem remlei remlonak chuahtertu cu hruaitu lawngte an si tu ah ralring a um timi zong kha ralring pek chih ka van duh i mah kong he pehtlai in YouTube ah an ca zohtu nan tlawm ti caan Chinland Information page ca tlawm bik thong kua hra in caan zoh peng thong 30 nan phan caan um thong 70 thong 1 nan phan caan um a caan ah The Chinland Information page tu ah mah kong he pehtlai in fak tun tuzan ah ka chim te lai. Ai daw lo taktak mi si. CB supporter le CC supporter a kan fuatter tu hi hruaitu nan bia pawl an bia chim ruangah a si. Tim zong ka thei hna usih law mah bantuk tete bia chimmi pawl hin cu CB supporter kan si ah CC supporter si ah an ka cipter hna usih law cawnpiak hna si u law chimhrim hna usih timi zong kha tuzing ah va chim chih ka duhmi a si. Okay, Falam kong cu mah vek siseh law pahnihnak ah Atu lio ah hin ZRA le Kuki karlak buaibainak a linsa taktak. Zeiruang ah dah linsa ti ahcun ZRA hi a buainak cu Myo Hlan bantuk a si. Myo Hlan atu lio ah Chinram ah siseh Kawlram ah hmunkip ka kip ah a kalnak poah ah a ralkap umnak poah ah buainak a tuah mipi a that hna i Kawlram pi ah buainak a ser. Cu ve bantuk in ZRA hi a kalnak poah ah a umnak poah ah buainak a ser ve. Chinram ah ra le Chin mipi he buainak kan tong. CNF he buainak an tong hoi. Atu ah Mizoram, Manipur ram zongah Kuki le Hmar he buainak an tong hoi. Video zong ka post The Chinland Forum page ah kam hnih karlak ah fak tuk i vuaknak a chuak. Zeiruang dah chuah hram thawk cu Kuki Kuki nih Kuki hmunhma ah zat ripun ah alan an tar. Alan an tarmi kha Kuki nan duh lo i an phoih. An phoih ruangah kam hnih karlak ah i vuaknak le i dennak a chuak i lung he zongah lung zong an phawm. An thingten lungtum he zong an i phawm lio a si, an i ṭhuat cuahmah lio a si tu hi. An kam thing karlak buainak a dai rih lo. Zadar he an kalnak khi buainak an ser i a buai ngaingai. Chinram chung lawng si lo, India ram zong buainak an ser thluahmah. Ram ngei lo miphun bantuk an i chuah thluahmah cang tu hi. Rohingya mipi an lo. Rohingya mipi zong an kalnak poah kan ram ti phun an um i atu Rakhan zone nih sal bantuk in an zoh hna i an thah pin an tlaih pin hna khi si. I mah lawng si lo i ZRA nih atu ah CNA, CNF ti ko seh or Chin mipi Chinland Council ah aa telmi Chin National Flag Alan, thantar, mei an khang hawi, mei an duah hawi. Mei an duahmi le an khangmi cu online chungah an tar i video in mipi sinah an langhter. Thil dawh taktak si. Mah an tuahmi thil ruangah khan Chin mipi lung zeitluk dah fal a fak. CC supporter, CNF, CNA, CDF supporter dirkamtu hna thinlung a fak. Mah bantuk thil tete an tuah peng ahhin cun an ci an mit taktak hna ahcun a ṭha la lo. CNF CNA cu kanmah unau an ti i ZRA nih an kaa hna lo ahcun va kaa le va buai khi an fuam lo. Myo hlan dohnak an caan a caan an caan a dih. ZRA kaa ding ah caan an ngei lo. E zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Kuki he zong bawi kanmah Chinmi he zong kan bawi. Culawng si lo Alan kan pupa chan nih a rum cangmi Chin National Flag tiang an hrawh cang, mei a kan khangpiak cang. Culawng si lo Malaysia zongah bar bantukin night club bantukin CNF nan nu chu tiin hla an phuah i an sak hna. ZRA an tuahsernak cu ai dawh lo taktak. An min in cu Topa Topa an ti, Topa cu Pathian tinak si. Pathian Pathian an ti ve. An tuahsernak zeihmanh an langhter lo. Pathian zong nih an thil tuahmi le an aumi a cohlan a cohlan lai ka zum lo. E ZRA zong a si kho ahcun ralring hna sehlaw. ZRA supporter nih ZRA supporter Hakha holh a theimi nan um ahcun va chim hna u, va cawnpiak hna u. Anmah lam an i phitmi si. CNFA cu zeitluk ma va zuam caw sehla a tei hlei la lo. Thi hlan lo ma va do sehla a tei la lo. A tei lo dingmi a zuam caw i a doh. Kuki he buainak an ser cang tu ah CNF le zong an khang hoi cang. Zei si poah Chin mipi ZRA hin cu zoh sawsawh kan ṭha ti lo. CNF CNA le zong nih zeitidah tawl a kan rel piak te lai i hmai a kan kalpi ti lai mah kong cu ka thei lo. Nain an thil tuah zoh tikah zoh sawsawh cu an ṭha ti lo timi kha ZRA thil tuahmi kong he pehtlai in tuzing ah mipi sinah tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. ZRA le ZRA hi anmah lawng an si. Kuki le Hmar an Hmar an ṭangṭi i atu hin kaphnih karlak ah meithal hriamnam pi in kahnak cu a um lem lo. Nain i vuaknak le i dennak ti pawl tu lio a kal an kalpi cuahmah lio a si i zei si poah ah thlacam bawm hna usih. Kuki he kanmah Chin National he Chin National Army CNA CNF he ṭangṭi an si. Kuki Nationalism an si i atu Kale le khe ral an do cuahmah. Cun CNA he zong ṭangṭimi an si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak ah cun atu lio Chinram ah fil cuahmahmi Rakhine UN General Secretary nih ton a timh hna i chawnhbiak a timh hna timi thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in zei bantuk dah biaruah a duh hna i ton a duh hna timi cu ka thei lo. Nain Rakhine nih hin Chinram ah siseh Rohingya mipi cungah nuhrin covo a lakpiakmi hna le Chin mipi ram fir cuahmah lio a si i cun Rakhine nih hin hmun dang dang ah buainak tam taktak a ser. Zadare bantuk an si. Myeongh bantuk an si ve. AA le MDAA le TNLA hi ṭangṭi an si cu CB. Anmah pawl an umnak kip ah tu le buainak a ser vemi tlangcung hriamtlai phu pakhat an si ve i zei si poah ah AA le UN General Secretary an i ton khawh cu zei thil dah an ceih te lai i zei zei bia dah an ruah te lai timi cu kan thei lo. Keimah ka hmuh ni ahcun nuhrin covo a lakmi le a tuahsernak thil dik lo hi kong he pehtlai in ralring maw pek hna lai asilole a cawnpiak hna lai dah timi cu ka thei lo. Asinain tawnbiaruahnak cu UN General Secretary nih ngeihpi a tim hna timi kha thawngpang kan theimi a si. Okay, a dang kan kal ṭhan hna lai. Mizoram i atu lio ah CC le CB siseh, CC le ZRA karlak ah tonbiaruahnak kan ngeiter tawntu Zoram hna nih Mizoram i Home Minister Amit Shah an va ton Kalapa. Zeiruang dah an va ton tiah cun Chinram le Kawlram Kawlram Chinram le India ramri siseh Kawlram le India ramri tu Assam Rifle nih an phih cuahmah lio a si. Mah vialte hi Zoram nih rak kan onpiak ṭhan. Kanmah Chin unau rak kan hlatter hlah. Caan saupi hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi kho hmunkhat ah kan i daw kho lo. Atu hmailei ah a tang rihmi ah biatak tein rian ṭuanṭi kan i tim caah unau kan sinak hi langhter chinchin le fekter chinchin kan duh caah kan ram kan ramri na kan phihpiakmi Chinram le India ramri hi rak kan onpiak ṭhan tiin nawlnak an va tuah i mah kong he pehtlai in lehnak zeihmanh um rih lo. Zeitindah India cozah lei nih lehnak an tuah te lai an tawlrel te lai timi cu theih theih a si rih lo i thawngpang result a chuah tikah mipi sinah thawngthanh khawh kha zuam ṭhan te lai i fianternak ka van tuah ṭhan te lai timi kha chim ka van duh. Cu lawng si loin atu lio a linsa ngaimi ralzaam ṭhawl kong hei ti le ralzaam pawl cu hlan bantukin India ram India ram chung Mizoram ah nan um kho ti lo timi thawngpang lengmi kong he pehtlai in fianter ka van duhmi cu nizan ah India lei in rianngeitu hna Mizoram lei rianngeitu hna ṭha tein amah Mizo ka chawn hna. Ka chawn hna i ka chawn hna ning cu zeidah a si ti cu mah bantuk buainak te a chuakmi zei ruangah dah ziah Chin ram ralzam kan ṭhawl hna lai timi kong tete thawngpang ka theih ee. Cun Chin ralzam anmah duh cu hlam bantuk in zalong tein an um kho ti lai lo, zalen tein an um kho ti lai lo timi thawngpang ka theih timi ka hal hna tikah a ka lehmi cu thil ngaingai kha cu kalpi a um lo, asinain bia cu a chuak ko nain zei pipa cu kalpi a si rih lo. An kalpi ti lo, kalpi ti lai timi cu ka thei lo. Le a chuah buainak a chuah bikmi cu Vanlal Sailo bia chim ruang kha ai thawkmi si a ti. Vanlal Sailo bia a chimmi kong he pehtlai in Chin ralzam pakhat a simi Tidim lei maw si Falam lei timi cu ka thei lo. Mah kha Hakha cu si lo, Hakha Thantlang si lo. Mizoram Mizo holh thiam taktak aw lan chaw lar ngai ko kha nan thei ko lai. Mah pa nih Vanlal Sailo chimmi kong pehtlai in India cozah a phawm hna. Zeitindah a phawm hna ti ahcun a dang thil tampi lakah pakhat te a chimmi kha an thin a hung. Mizoram hruaitu le cozah nih cozah pawl thin hung. Mizoram cozah nih na kan bawm lo zongah Chin ralzam kan duh poah in kan um kho ko, kan ṭhutdir kho ko timi bia chimmi ruangah khan mah bantuk thil hna chuakmi a si timi kha amah Mizoram lei rian ngeitu hna nih an ka lehmi si i zei si poah thlacam bawm hna usih, thlacam ṭang hna usih, ralzam kan dir kan umnak hmunhma i ṭhawl kan tawn lonak ding caah le an mit kan kem lonak ding caah Pathian nih an thinlung rianṭuan khawhnak ding caah thlacam thlacam hna usih law cu lawng si loin ralzam tampi Mizoram ah ummi si hna usih, Delhi lei a ummi si hna usih, Malaysia lei a ummi si hna usih, miphun dang ram ah kan ṭhutdir, kan ram a ṭha lo timi hngal hna usih law fimkhur le nuntu ziaza zong cawng hna usih timi kha tuzaan ka van chim duhmi a si. Zei si poah Pathian tu nan thinlung rianṭuan i ṭhawl kan tawn lonak ding ca zongah thlacam cio hna usih. Ralzam umnak cheukhat Mizoram ahcun atu dawr zong on an nga ti lo i dawr zong phipiak dih cang hna. May thla atu thla March thla dong tiang lawng caan kan pek hna. March thla dong ah thla dong hlan ah nan thil vialte fim to lung tiin YMA le cu atu NG, NGO NGO community hna nih cathanh an chuah cang i biachahnak an tuah cang timi zong kan theih. Lungthin a nuam lo ngaingai. Pakhat pahnih fel lo ruangah hi vialte Chin ralzam vialte buainak kan tonmi cu a poi ngaingai timi zong kha chimchih ka van duh i Mah lawng si lo i atu lio tlangcung hriamtlai kan i palmi thil pakhat zeidah um ti ahcun meo-hlan kan tei hnu buaipi dingmi thil atu ah kan buaipi cia. Zeidah a si ti ahcun ramri kong ah kan buai, ram kong ah kan buai, khua kong ah kan buai. AA le CB nih CC hmunhma an cu cuahmah. MNDA le KIA, sorry, TNLA nih KIA hmunhma an cu cuahmah ve lio i an chu cuahmah lio a si. Kamhring karlak ah thisen chuahnak kum li chung a tam. Thisen chuahnak a tam thisen chuahnak a tam cang. I tlangcung hriamtlai zong kan i pal taktak. Kan rian ṭuan hmasa loin kan rian lawng kan ṭuan hmasa mi hi a buai ngaingai. Myohlan kan tai hlan ah mah bantuk buainak chuah cu Myohlan pe a nuam tuk la cu. I tlangcung hriamtlai zong tlangcung hriamtlai kan la remdaihnak chuah khawhnak ding caah mipi zong thlacam hna usih law kan i timmi le kan ral ah Honda si timi kan i fian khawhnak ding caah kan umnak cio in thlacam bawm cio hna usih timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Cun van pe chap Mirang pa an tlaimi kha a min ah khan an tlaimi pa kha Samson si. E nizan ka hlat ni ah ka hal hna ni ah cun mah Mirang pa an tlaimi kha journalist hi journalist pakhat a si i Mizoram Aizawl in Lawngtlai ah kal Lawngtlai in atu Matupi camp le Mindat camp lei ah kalmi si camp ti tikah ralzam camp lei ah kalmi si tiah thawngpang kan theih. Mah pa kha zeiruang dah an tlaih ti ahcun Mizoram Lengpui airport ah atu meithal kuan a zal ah um caah an tlaihmi si i mah kong he pehtlai in pehtlaihnak ka tuah hna tikah kan thlah te ko lai. Cunglei he pehtlaihnak an ngei cuahmah lio i chawnhbiaknak an ngei cuahmah lio. Chawnhbiaknak kan ngeih khawh ahcun dan ning i a caan phak te kan thlah te ko lai timi kha thawngpang kan theih i ralzam caah rianṭuanmi si ko ahcun thlacam bawm hna usih law Mizoram palek sin Pathian nih rian a ṭuan i a rauh hlan an thlah khawhnak ding caah thlacam zong bawm hna usih timi kha Mirang pa an tlaihmi kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Cun thawngpang dang um rihmi cu atu nizan tini thla ni 16 ah ni 15 ni 16 karlak ah sac ralhrang le tlangcung hriamtlai a simi KIA le PDF karlak ah kahdohnak a fak ngai i kahdohnak hmun hi Sahan ramṭheng Katha peng i in Indo lei ah ralram sal in a kalmi sac ralhrang pawl cu KIA le PDF nih lampi an rak phawm hna i sac ralhrang le 40 an thi. Cun minung 20 le sac ralhrang 29 an nung i an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. Atu mipi hriamtlai phu tlangcung hriamtlai phu teinak lei kan pan cuahmah ko. A kal ah buainak tete ca um ve tlangcung hriamtlai kal ah. Asinain buainak pipa kha cu a um awk cu a si ve ko. Vawleicung si bantuk in ti. Mah buainak um pawl buainak te um ruang kha mipi kan lungrawk hlah selaw kan thinphang hlah seh. Teinak hi kan pan cuahmah ka co ko. Thazaang tha kan thazaang chuah rih ko hna usih. Lamkip in zei ka ti lai ṭangrual rih ko hna usih timi kha tuzing ah chimchih ka van duh i tuzing kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law Hakha Thantlang he lawlaw seh update awk ka van thei lo a ruang cu ka le khi phone line an phih dih caah ka pet hlei kho hna lo i thawngpang kan thanh kho hna lo. Tuchun ah thawngpang thar a ummi tete zanglei ah ka dam ahcun thanh khawh ka van zuam ṭhan te hna lai. God bless you all up here. Have fun.